ሰላም በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር ደግሞ እንግዲህ ሳውንድ ታክሴሽን ወይም ታክስ ሲስተሙ እንዴት ነው አሪፍ የሚሆነው የሚለውን ነገር የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ከባለፈው ቻፕተር 3 ፓርት 3 ቀጥሎ ያለ ቪዲዮ ነው ማለት ነው ይሄ። ሶ ሳውንድ ታክስ the first one is equity in distribution of tax burden, right? የታክስ በርደናችን ወይም የታክስ አከፋፈል ሲስተሙ ምን መሆን አለበት? ኢኩዊቲ መሆን አለበት። በተመሳሳይ ሲቹዌሽን ያለ ሰው ወይም ተመሳሳይ የገቢ መጠን ያለው ሰው ተመሳሳይ የሆነ ታክስ መክፈል አለበት። የተለያየ የኢንካም ሁኔታ ያለው ታክስ ሬቬኒው ያለው ፕሮፊት ያለው ሰው ደግሞ ወይም ግለሰቦች ደግሞ የተለያየ ታክስ መጠን መክፈል አለባቸው የሚልና እንዲሁ ደግሞ ከፍተኛ የሆነ የገቢ መጠን ያላቸው ወይም ታክስ ሬቬኒው ማት ሬቬኒው ጀነሬት የሚያደርጉ ወይም ፕሮፊት ያላቸው ሰዎች ወይም ሪቸር ግሩፕ ምንላቸው ከፍተኛ የሆነ ታክስ መክፈል አለባቸው ከትንሽ ገቢ መጠን ካላቸው ሰዎች የሚል ሐሳብ ያለው ነው እያንዳንዱ ያለ ማለት ነው። ሶ from the earlier time equity or justice in taxation has been just universally accepted goal of taxation እንግዲህ ከበፊትም እንደምናውቀው justice ወይም equity ምንለው እንደዚህ ፍትሃዊነት በታክስ ሲስተም ላይ እንዳጠቃላይ አክሴፕት የተደረገ ጎል ነው ወይም ሐሳብ ነው ማለት ነው። so there are two aspects to the problem of equity እንግዲህ በኢኩዊቲ ስንል ሁለት ሐሳቦች ይኖራሉ ማለት ነው። ሁለት አይነት እይታዎች ይኖራሉ። the first is the proper treatment of the person in like circumstance, right? በተመሳሳይ ሁኔታ ያሉ ሰዎች properly treat መደረግ አለባቸው የሚል ነው። the rule in this case is equal treatment of equals, right? በኩል የገቢ መጠን ያለው ሰዎች እኩል ትሪት መደረግ አለባቸው ወይም እኩል ታክስ መክፈል አለባቸው የሚል ሐሳብ አለው ማለት ነው። so all those persons who are placed in similar situation or circumstance should bear the same amount of burden of taxation ነው። እንግዲህ በተመሳሳይ ሁኔታ ያሉ ሰዎች በተመሳሳይ ገቢ መጠን ያሉ ሰዎች ምንድነው ተመሳሳይ የሆነ የታክስ በርደን ወይም የታክስ ክፍያ ሊኖራቸው ይገባል የሚል ጽንሰ ሐሳብ ያለው ነው ማለት ነው። so the second aspect ደግሞ በሁለተኛ ደረጃ የምናየው ደግሞ equity in taxation is desirable relative treatment of person in unlike circumstance በተለያየ ሁኔታ ያሉ ሰዎች እንዴት ነው ትሪት የሚደረጉት ታክስ ላይ የሚለውን ነገር የሚያሳይ ነው ማለት ነው። right? so that is those who are better off should pay more tax and those should bear a greater burden of taxation ነው። እንግዲህ በአሪፍ ሁኔታ በተመቻቸው ሁኔታ አሪፍ የገንዘብ መጠን ያላቸው ሰዎች ምን መሆን አለባቸው ማለት ብዙ ገንዘብ ወይም ታክስ መክፈል አለባቸው የሚል ጽንሰ ሐሳብ ያለው ሰው ነው ማለት ነው። የተሻለ ፕሮፊት ያላቸው የተሻለ ገቢ ያላቸው ሰዎች ከፍተኛ የሆነ ታክስ መክፈል አለባቸው የሚል ነው ማለት ነው። so there is general agreement on these points, so there is just considerable difference of opinions among economists and just a statement on the realizations of equity in practice. so የተለያየ እይታዎችም ሊኖሩ ይችላሉ በኢኮኖሚስቶች ነው የሚለው። so the other one is productivity. sound taxation ሊኖር አንድ ታክስ ሲስተም ሳውንድ እንዲሆን ወይም አሪፍ እንዲሆን ምን መሆን አለበት? ፕሮዳክቲቭ መሆን አለበት። ለምሳሌ ታክስ የሚከፍል ማህበረሰብ ሌላ በተዘዋዋሪ ከፐብሊክ ኢንተርፕራይዞች ወይም ከተለያየ መንግስት ተቋማት ፕሮፊቱን ማግኘት አለበት። ፕሮዳክቲቭ መሆን አለበት። አንድ ነገር ሊያሳድግ ይገባል። ኢኮኖሚያዊ ግንባታ ሊኖረው ይገባል የሚል ጽንሰ ሐሳብ ያለው ነው ማለት ነው። ፕሮዳክቲቪቲ ምንለው ሰከንድ ፕሪንሲፕል ነው። so the second element of sound taxation system is productivity, right? ምርታማነት. so the basic purpose of taxation is to get revenue. through it can have just both regulatory and non-revenue uses, right? እንግዲህ sound taxation ዋና ታክስ መኖር ራሱ ዋና ዓላማው ምንድነው? ሬቬኒው ለማግኘት ነው፣ ትርፍ ለማግኘት የተሻለ እድገት ለማግኘት ነው አይደል? so as the need of the public authorities increase continually the tax system should yield increased revenue, right? so እንግዲህ የማህበረሰብ ግዴታዎች አውቶሪቲዎች የመንግስት ግዴታዎች የተለያየ ማህበረሰቡን ፍላጎት ከማሟላት አንፃር የሚመጡ ግዴታዎች አውቶሪቲዎች በጨመሩ ቁጥር ምን መሆን አለ? ታክስ ሲስተሙ ምን መሆን አለ? ኢንክሪዝ መሆን አለበት፣ right? ታክሱ ሊጨምር ይችላል ማለት ነው። ሬቬኒው በዛ ልክ ይጨምራል ማለት ነው። right? so experience in the last few decades both in advanced as well as developing countries indicates greater need for resource to meet
the demand of expanding public programs ስለዚህ እንግዲህ ከልምድ አንፃር በዚህ በሁለት 10 ተከታታይ 10 ዓመታት በተደረገ ጥናት በአደጉም ባላደጉም ሀገሮች ወይም በማደግ ላይ ባሉ ሀገሮች የተደረገ ጥናት እንደሚያሳየው ምንድነው need of resource ነው need for resource to meet the demand of expanding public programs የተለያየ የማህበረሰቡ ፍላጎቶች መጨመር ታይተዋል ነው የሚለው there has been just continuous pressure on the availability revenue source and there is just every indication that the pressure will continue እንግዲህ መንግስት የተለያየ ግዴታዎች እየጨመሩ ማህበረሰቡ የህዝብ ቁጥሩ በጨመረ ቁጥር ምናምን ብዙ ግዴታዎች እየመጡበት ማለት ያ ደግሞ ምንድነው ፐብሊክ ሬቬኒው መጨመር አለበት ወይም ታክስ እየጨመረ እንደሚሄድ ነው የሚያሳየው ማለት ነው so tax productivity does not mean simply revenue returns tax productivity ማለት ዝም ብሎ ትርፉን መልሶ ማምጣት ማለት አይደለም just adequacy regulatory and flexibility are important aspects of tax productivity እነዚህ tax productivity ላይ መጠቃለል ያለባቸው ኮንሴፕቶች አሉ ለምሳሌ adequacy adequate መሆን አለበት በቂ መሆን አለበት ታክሱ የሚሰበሰበው ታክስ በቂ መሆን አለበት regularly መሆን አለበት right በየጊዜያቱ በሆነ interval of time መሆን አለበት flexible መሆን አለበት እንደ ሁኔታዎች የሚቀያየር አይነት የታክስ ሲስተም ወይም ፖሊሲ ሊኖረን ይገባል ማለት ነው right so a sound tax system should ensure adequate and regular tax return to meet the requirement of the economy right እንግዲህ adequate ወይም regular tax return ያስፈልጋል ማለት ነው እንግዲህ አንድን አገር ኢኮኖሚ ለማስጠበቅ right so the returns should also be flexible ሪተርኖችን በዛው ልክ flexible መሆን አለባቸው right ተለዋዋጭ እንደ ሁኔታዎች የሚሆኑ መሆን አለባቸው but productivity is only a relative concept for there may be just time during depression when stability of tax revenue will be possible only at the expense of undue burden some effects just upon the taxpayers and heightening of general deflationary effects ስለዚህ ፕሮዳክቲቪቲ ምንለው ግዴታ ባንድ ሳይድ ብቻ ላይሆን ይችላል በተለያየ ሳይድ ምክንያቱም አስቸጋሪ በሆኑ ሰዓቶች የሚሰበሰበው ታክስ ምንድነው እነዛን ወጪዎች ለመሸፈን ሊሆን ይችላል ማለት ነው በሶስተኛ ደረጃ ሳውንድ ታክሴሽን እንዲኖር ጥሩ የታክስ ሲስተም እንዲኖር የሚያደርገው ምንድነው ራይት ኦፍ ታክስ ፔየርስ እነዚህ ታክስ ፔየርስ ወይም ታክስ የሚከፍሉ ማህበረሰቦች ግለሰቦች ምን መብታቸው መጠበቅ አለበት ማለት ነው ይሄ ማለት ነው በቂ የሆነ ታክስ በሰሩት ልክ የሆነ ታክስ የሚከፍሉ ከሆነ እንዲሰሩም ሰላም ሊኖር ይገባል እንዲሰሩ የሚያደርግ ኢንቫይሮንመንት ሊኖራቸው ይገባል ማለት ነው መንግስት ሊያስጠብቅላቸው ይገባል የሚል ኮንሴፕት ያለው ነው ማለት ነው so a sound tax system will have to be safeguard the interest of the taxpayers right እንግዲህ አሪፍ ታክስ ምንለው ምንድነው እነዚህ ታክስ የሚከፍሉ ማህበረሰቦች መጠበቅ አለባቸው ማለት ነው right መጠበቅ አለባቸው so in a democratic setup the right of taxpayer have to be continuously kept in mind እንግዲህ በዲሞክራቲክ በሆነ እይታ ስናየው ዲሞክራሲ በሆነ እይታ ስናየው just ታክስፔየሮች ምን መሆን አለባቸው just መብታቸው መጠበቅ አለበት እንዲሰሩ የሚያደርግ የተመቻቸ ኢንቫይሮንመንት እንዲኖራቸው የሚያደርግ environment መፈጠር አስፈላጊ ስለሆነ ማለት ነው beside the present level of taxation as well as future prospects just necessary that the interest and right of taxpayers should be just given adequate recognition right በቂ የሆነ recognition ማግኘት አለባቸው ማለት ነው እነዚህ taxpayers right so apart from the inherent right of the taxpayers who support government functioning high taxpayers morally is essential for effective administrations of tax laws right ስለዚህ ታክስ ላዎች ደግሞ ምን ማለት effectively administer መደረግ አለባቸው ነው የሚለው so an intelligent concern with taxpayer problem will require the public authority to የመንግስት ግዴታዎችም እንዳሉ ነው so make efforts to broaden his understanding of particular tax measures right እንግዲህ የተለያየ ታክስ ሜጀር የሚያደርግባቸውን broaden ማድረግ አለበት እይታው አንደርስታንዲንጉ ምን መሆን አለበት ሰፋ ያለ እይታ መኖር አለበት ነው የሚለው reduce to minimum the inconvenience and interference associated with tax payment and collection እንግዲህ የተለያየ አስቸጋሪ ሁኔታዎች አሉ ታክስ በክፍያ ጊዜ አለመስማማቶች እነዚህ ነገሮችን ምን መሆን አለበት ማለት ነው
ፔመንት ሜቶዱ ላይ ያሉ ፕሮብሌሞችን ሪዲዩስ ማድረግ አለበት መቀነስ አለበት የሚፈጠሩ ችግሮችን ምክንያቱም ታክስ ፔሩ ግለሰቡ ከፍተኛ የሆነ ታክስ እንዳይጣልበት የሚያደርጉ የተለያየ አለመስማማቶች እነሱ ሪዲዩስ መደረግ አለባቸው the third one is provide for promote fair treatment of his complaints right promote ማድረግ አለበት ፌር የሆነ ትሪትመንት ሊኖር ይገባል ማለት ነው እያንዳንዱ ቅራኔዎችን ማብረሰው ታክስ ፔሮች የሚያደርጉት ቅራኔ ካለ እሱን መቀበልና just promote fairly treat ማድረግ አለበት the fourth one is the tax system and the economy right the tax system and the economy ምን ይመስላል የሚለው ነገር ነው fourth a sound tax system should be so diverse that it should fulfill certain basic requirements or objective of an economy እንግዲህ ታክስ ሲስተም ሲኖር ኢኮኖሚው ማደግ አለበት የሆነ ስለ ኢኮኖሚው የሆነ ኦብጀክቲቭ አላማ ሊኖረው ይገባል right ማህበረሰቡ ወይም ግለሰቦች ታክስ የሚከፍሉት የሆነ አላማ ስላለ ሊሆን ይገባል የሆነ ኢኮኖሚያዊ እድገት ስለሚያስፈልግ ሊሆን ይችላል right so since in 1930s special attention has been given to the problem of controlling economic fluctuations and maintaining full employment preventing tendencies towards secular stagnation and controlling inflation during wars or defense emergencies right so እንግዲህ በ1930ዎቹ እንግዲህ አቴንሽን ስፔሻል አቴንሽን የተሰጠው ምንድነው እነዚህ የተለያየ ኢኮኖሚ ፍላክቹዌሽኖች እነሱን እንዲሁ ደግሞ maintaining full employment ሙሉ የሆነ የቅጥር ሊሆን ይችላል preventing tendencies towards secular stagnation የተለያየ secular እምለት ላይ የሚደረጉ የተለያየ stagnationዎችን ግጭቶችን ለመቀነስ controlling inflationዎችን during the war and defense emergencies እንደዚህ በጦርነት ጊዜ ያሉ እንትኖችን አደጋዎችን ለመቀነስ ሊደረግ በጣም አቴንሽን የተሰጠው ነበር በ1930ዎቹ ማለት ነው ይሄ ታክስ ሲስተም ነው so while full employment and economic stability are important objectives of public policy in an advanced economy economic growth is significant in backward and undeveloped economy እንግዲህ በአደጉ ሀገሮች ምንድነው full employment ወይ ሙሉ በሙሉ ሚሰራው ትውልድ የመፍጠር ወይ ሁሉም ሰው ሁሉንም ማን ፓወር ወደ ስራ ማስገባት የሚል እንዴ ደግሞ ኢኮኖሚክ ስቴቢሊቲ እንዲኖር ነው ባደጉ ሀገሮች ዋና አላማው ግን ባላደጉ ሀገሮች በማደግ ላይ ያሉ ሀገሮች ደግሞ ምንድነው ዋናው ኢኮኖሚክ ግሮዝ ለማምጣት ነው ማለት ነው ይሄ ታክስ ሲስተም ሆነ ያለበት so the fifth one is the benefit principle of taxation የሚለው ማለት ነው ይሄንን እንግዲህ በቀጣይ ቪዲዮ እናያለን ማለት ነው just እንዳይረስምብን just ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ሼር and subscribe በማድረግ ቻናሉን እንድትደግፉ ስል እንግዲህ ባክብሮ